Tokhan desi tokhan Good morning joto no hinke to tabo dalokholni phaijak hinke onek por dino khamuinai jiga hinke tini kamuinai kano boisungbai chung charjon nangnai hinke kochiri rok hinke muituk rok tane bag nai di do hinke bag chikon kore kochama manghinai obo rita jane bag chutoi phaisi o emne to kacha mongjak ai no use khayang obo hinke finally tabuk phai sokbai kya hinke mukhai rabar bagan hinke chen khaisa botau toilet khaitung toi koroi ja sota khaini tong tao mới mai chạy phải cả bắt bố tới lấy chiếc khai nên mua ra cái chỗ tao bố nó control khai mẹ xíu hay đi bana cái tao bọc rabat bagan nó à chơi tông lại khai bố nó vét khai rồi cái ô nụ khôn này chứ ở bộ khai khôn này cái harung ở dar lok khôn này cái anh ấy phun đani bao cái packet tới phải giác to pori malai này mui rok khole pe khang cái tani phải mani mui tuk su này đi harung go mui tuk su kore ekdom o bok ngai tanai tongkha je tongmani no ang hingke se seleka aipung sati te phajana baisa harajio ke o jaga duijona hi ke bokhano hino mui nai na phaitati sati rok te phayo hine ang sati tokhane no chakha mui phalnai rok nai phalo hinga boni bago mui sikori khanai di same sini para hanya mui kore agio chung chare forogo hinkai je mui kang mai jangata harung li go kochiri rok tongo ge tabang ekdom kochi kore mui tupunai di chikon mamang se kholiya hinke hi bok hinkai mui kholoi tongo tabok hinkai ano khai bok je nai muni yo hinkai anga kholkan kai mui simai ya tabo khai chung phajak tani baidi pungliya Jira me khatang kho bok bok kale ala ama jira sokal mani ma to no ai ko sorona ai da torok se kok du manang to hinkyang tabok te kui paikha dalo khulni thamane bo dalo kya sasi manbo bo bishi manbo ya hinke muitu gana chi phaisa manbo ya tabok hinkai pra tui kumani kongra chi manai tongkha bukrok suite kukha bukrok mailang jakinai kongra man je bukrok sai tongkha ekdom ani noko so phaijak phunuk nai tai khongka pile say something no man say hi na hi guys tell your about I was like